Tameurunoe biasakan nyang baik-baik. Sabab nyang baik nyan meunyoe hana tabiasakan, beuban teuh, geuhon teuh, sang hana mangat keu sang gatai babah teuh keu, sang ingéh babah teuh, tatutoe cara gét-gét. Sehingga hana gét tanyoe. Karena hana biasa. Kan persis lagée tanyoe baca kitab. Nyoe ka biasa brok cara baca kitab kan brok sabe-sabe. Hana beda sin ngon sad. Teuh na alih, teuh hana alih, ko saban mandum. Ya kan? Pakon? Karena hana terbiasa tanyoe. Maka biasakan. Beurapi, beugét, bék meureuh. Dalam meututoe bék meureuh, peurilaku bék meureuh, trok bak pakaian bék meureuh. Beu pakaian sianeuk bajée hana timang tasôk ka meureuh. Ya, tayue peuduek watée. Adak tameututoe hana timang, hana gét, hi-hi dah hana gét. Ya kan? Na ureuëng beu-o teuh dan deungoe tutoe, teuh até deungoe, iem sang gét, paih watée meututoe ka mita eu lé. Teusakét até ku, amé ku eu, tak gura dan meututoe. Ya kan? Meunyoe gob hana gét, cit tateupeue, droe hana gét, teuba teuh. Maka setel lah nyan. Adak jeuet beunangon nyang peugah, nyan hana gét cara meututoe meunan. Bri tugur nyoe. Ha. Nyan hampai. Beunang ureuëng nyang teugor, biasakan. Adak meutameukat lagot pih, bak tatu'oh peugah haba tadi. Nyoe kan? Keuneuk leubeh han jadeh meubloe bak hampai peugah haba. Tameukat bu, tameukat warong. Kon makanan hana mangat, tutoe hana mangat. Ha, dong bu-bu hana mangat, hana lagot. Kan tutoe tadi kan? Ya kan? Ha. Maka nyan etika meututoe nyan jaga. Untuk akhirat, nuraka pih ngon, teumasok ngon lidah. Syurga pih teumasok sabab ngon lidah. Adak tameuratéb ngon lidah nyan cit. Adak tabeuzikir ngon lidah nyan cit. Tamupat pih ngon jih. Berarti tamong nuraka pih hase ngon jih, tamong syurga pih hase ngon jih. Tergantung ho tapakée. Maka hinoe geupeurunoe bak geutanyoe, jangan pergunakan untuk neraka. Maka jaga etika berbicara. Maka hinoe geupeugah teuk lapan hal nyang penting. Beukomit jaga nyan, meurunoe. Nyoe ka lheueh tabeuet ka trok lapan boh, padum boh na tinggai? Ha? Nyoe tayue apai. Adab lidah. Nyoe buleue keu apai teuh droe. Nyoe serius. Dari phon apai. Buet dari baru muphom. Etika berbicara atau adab lidah teuh nyang peureulée tajaga. Tapeulihara lidah. Lapan peukara nyan. Nyan dari phon beujiapai. Phon peue? Silop lidah. Phon peue lé ya? Leumoi sai di likot, ikalon, kalon. Peue phon? Nyang dari sulét pertama, nyang kedua, keulhèe, keupeuet, keulapan, beulancar. Meunyoe di lam Ihya 20 beureuh. Ha? 20 afat li, nyoe lapan teuh. Ka diskon 12 boh. Ha? Wan han tatueng sit kan? Boh, leubeh siteungoh ka diskon. Lapan ilée nyoe peugah. Nyoe karena yang terpenting. Lapan nyoe yang terpenting dari antara 20, lapan nyoe sangat penting. Ha. Nyan kheun lé sidroe-droe soe-soe nyang yue. Ha, ya. Ya. Dah lapan boh. Ha. Keburukan li dan komunikasi nyang peureulée tajauhi. Ya, nak peuingat lôn nyoe tuwoe lôn nyang tu. Laju geutanyoe beujeuet dan beumuphom. Beutôi bi gambaran peue maksud jih. Nah, lé praktek lam kehidupan. Nyoe serius sangat bermanfaat nyoe. Donya akhirat bermanfaat. Tanyoe han lagoe watée tawoe u gampông, han lagoe iéleumé, teuka iéleumé hana gét, tutoe hana gét. Dudoe iéleumé-iéleumé hana lagoe. Ya kan? Gét tayue meukat barang gét, tayue meukat bak sales, tayue meututoe sakét até gob. Lagoe barang. Meunan cit dak iéleumé beh han lagoe cit.